Tulugon ko na. Dikla ko ron, mamulukat mo. Thank you, Aaron! Chirut! Gisundan ka? Gisod na siya. Pila? Thank you so much! Aaron Bear. Ali, magkikita. I-invite ko. Thank you. I-invite Ay, din ko. ako, mali. Bilis. Sige. Bilis, invite mo. Saan ba ni pag-invite, Lynn? Sa Piki. Okay. That's mine. Hindi kita mo yan ako dyan. Hala, asa, manahari. Oh. 3 taon ka na ba dito? No po. Ano pa lang? 2 weeks. Thank you so much, Aaron. Ate Shelo, hello po Ate Shelo. Ngayon lang po nakapag-live. Lagi. Asa naman ka, Kasi Lynn? naglaag-laag sa dapitan. Ala, Lynn, asa naman ka, Lynn? Na, ganun naman. Thank you. Thank you, Aaron. No. Thank you. I'm so happy. You're so kind. Thank you so much. Ngayon lang po, nauwi. My love is yours. Si Mate Shelo. Thank you Ngayon very lang din much. Ngayon You're lang so din kami kind. nauli. Aaron. Thank you. Invite na Yate, po. wala lagi ka dirilin. Oh. Invite ka para For the malinaw go. Wala nga lang. Dala ng kita. Uy, busy lagi Asa ka. man ka, Tere? Ano man na? Wait lang. Aaron Bear. Ali, magkikita. I-invite ko. Thank you. I-invite Ay, din ako, ko. mali. Bilis. Sige. Bilis, invite mo. Saan ba ni pag-invite, Lynn? Sa Piki. Okay. That's mine. Hindi kita mo yan ako dyan. Hala, asa, manahari. Oh. 3 taon ka na ba dito? No po. Ano pa lang? 2 weeks. Thank you so much, Aaron. Ate Shelo, hello po Ate Shelo. Ngayon lang po nakapag-live. Lagi. Asa naman ka, Tere Kasi Lynn? naglaag-laag sa dapitan. Ala, Lynn, asa naman ka, Tere Lynn? Na, ganun naman. Thank you. Thank you, Aaron. No. Thank you. I'm so happy. You're so kind. Thank you so much. Ngayon lang po, nauwi. My love is yours. Si Mate Shelo.